Mayap a oras, kabalen! O, ini na pu ing programang Magmasabal ampong Gugusal, ban kanita misulung ya ing kulturang Kapampangan. Luguran tamu ing kekatamung pangakapampangan. Ipagmaragul taya ing amanung sisuan. Atin kaming K, uling Kapampangan kami. O reni pu ding kekatamung pisabian king episode tamu ngeni. Makatapak Festival pu ne, memye yang kule king La Naval Festival king balen ning Bacolor, at atin pang mialiwang mangatuang games na dininan dang bie king pialung Bacolor. Pasiknangan yang lakwas ing amanung sisuan king Angeles City, kapamilatan ning Kapampangan Language Office a pamuntukan na ngening Mike Pangilinan. Kilalanan tala ngeni deng miputungan korona antimong Prinsesita, Lakambini at Lakan ning Sinukuan Festival 2024. Pakibaluan tamu pu naman ing bie na ning metung a karpintero king London, king pamakiumpukan nang Achingsons king kabalen tamu, a ginamit na ing kayang gelingan king pamag-construction bang mangat ya king bie. Bayu ing segana-gana, gambulan taya pa ing amanung sisuan, mangapampangan tamu. Mantun kang mabulaklak a amanu, e ya pa ilakwan ing amanung sisuan. Atin tamu naman ausan a idiomatic expressions. Nung nukarin parti ning katawan ing gagamitan, antimo ing bubula ing asbuk a laganas ta pagdaramdaman king salukuyan. Ay, nukarin ne na naman miras ing ballpen ku? O tala ne na naman? Ninu kayang lulub keni? O, aldo-aldo ku ne mung pantunan. Pane yang ala. Ay, tela kaya saling ballpen da? Nuko, Jenjen, o yan ing ballpen mu king malan mu, bubula ka pa asbuk. Ay, wa pin ne, atyu ya pala keni. Ninu kekayu ding mipabanda king Bacolod niting mengalabasang Domingo? Asna kasaya king balen, ne? Pegmasusyan de kasi ing karelang La Naval Festival. Dakal a miyayaliwang aktibidad a magpakilala king karelang makwaltang kultura ampong tradisyun. Tara, malaus ko pu king Balen Bacolod! Ninung makakalingwan king kikilalanan tamung Athens of Pampanga, ing balen ning Bacolod o Bacolor? Iti ing balen tibuan da ring dakal a poeta, artista, ampong scholars. Tau ya keti ing kikilalanang Father of Kapampangan Literature a i Juan Crisostomo Soto. Meging ya namang kabisera ning Pampanga bayu ing San Fernando. Oneng ing balen dinalan yang matinding kapagsubukan king pamamakbung ning Bulkang Pinatubo. Limbug la ring mangatuang pisamban, ding bale, dalan, at dakal meyangu a bie. Makanyan man, e meging sangkan iti bang mabating neng taglus ing balen Bacolod. Meyakit ing tetagan at panga-resilient da ring Kapampangan. Mibangun ya ing balen, at ing trahedya, meging yang parti ning kabiayan, turismo at kultura ning Bacolor. King trahedya, mibait ya ing Makatapak Festival. Banuang 2008, inyang pegumpisan deng Makatapak Festival. Papakit na niti nung makananung ding makatapak a Bacoloreños, akabyusan de ing trahedya. Teterak lang alang sapin a bitis ding street dancers ampong performers. Anyang deng tau Bacolod, melahar la, mitambunan kami, makatapak kaming meku king balen, anya magbalik kami, aganaka mi ini. Tapi sabi mi kanta ning kura paroko, i Father Jess Madabat, na gawan ya ing Makatapak Festival. So, ini mu pangambul ya keng kultura at pibatan. Ngening 2024, ing ka-16 nang banua ning Makatapak Festival. Gewa re iting highlight ning pamagmasusi king La Naval Festival o ing kapiesta nang Nuestra Señora del Santisimo Rosario. Niting November ya merapat ing Makatapak Festival, nung nukarin 11 nang eskuelang elementarya ampong high school ding mekiabe. Adwa yang kategorya iti, ing street dance competition ampong interpretative dance competition. Through street dancing, apapalto tamu itang symbol of humility, at sa para saya ing kabalenan, ita naman pre-inter, yapin itang dramatization. Ken ka mga pagaga, potang akit mu rugung itang milyari king Bacolod, ta mengatambunan kami, mikalat kami kareng miyayaliwa, misasambulat kami. Pero ngeni, mibangun kami. Targetan do kanu tagana ding estudyante bang kanita, atandanan da ring kayanakan ning maulagang kasalesayan ning balen at mitanam karela ing kultura ning balen. Pota kasi kating festivities, buli la keti king balen. Akit de ing lugal, nung nanu nang milyari king balen Bacolod, a dating mitambunan, nung aistorya da ring karelang apu o pengari, aganaka da, o ni pala ing balen ming tibuan, keni ka pala menibat, akit de ing karelang pibatan a lugal. Atsu ya naman king aktibidad antimong judge ing cultural worker at artist a i Peter de Vera. Para kaya aktibung paralan ning pamanuru karing kayanakan, itang kayabe la mismu king festival. Ano ba yung inspirasyon na nakuha nila na hindi nila ito mapag-aaralan kung minsan, even in school? Or itong mga ganitong klaseng mga celebration ay pwedeng magbigay ng inspirasyon. At ito rin ang magsisilbing pag lumaki na yung mga yan, eh, magiging leader, hahanapin din ang mga ganitong mga kasayahan. Super excited do man ding young ampong young at heart ning daratang ing La Naval Festival, uling ating event a makaparikil karela, ing Pialung Bacolod. Awa kabalen, keti no to gadgets at online games la pamu uling kilub ning patingapun, dakal pialung a malyaring pakiabayan at atin pang premyung tanggapan. Anam a banua ning gagawan iti king Bacolor, a pegumpisa nang mayor de mandatu. Kailangan gamulan tayung kultura, at abalu tayung kekatamung pibatan. At ini, anyang anak tamu, yang pialung tamu. Inaus tayu ning Pialung Bacolod. Anya nyang linukluk nung 2019 bilang alkalde. Kaya umpisan tayu ini. At every year, tuloy-tuloy ya. At maganganap ini ing abak na aldo ning La Naval, magumpisa yang alas 6 ning abak, dumurut la king paglimbunan, at mamialung la kaybat anggang alas 12 ning gatpanapun. Ding minunang pialung ding a-enjoy da reng anak at aganang mipasubu king physical games. Ating mibatbatan king samsaman buku, pero alang bisang sumuku. Alang pakialamanan, taglus ing ukyatan king palusebung asa king kataluras, uling king danggut atsu karin ing banderitas a libu ing katumbas. Aru, uling masanting ing premyuhan, ala lang pakialam, bawat tuknang ing arina taglus yang lalabulan. Kiber, nung lupa na lang aswang, importante ing panyambut iyang lalawen. Dakal miyayaliwang pialung a sinubuk ing diskarte at sikan ning katawan. Oning ing balbalan balanga, e ya pa'y lakwan king kaba ning pila, balamu mu, asto ka kumpiyansang tumud lang barug at pera. Oreng keng dalan, taganang karela yang inabangan iting samsaman. Pati ding matua mumuna la bang me magluksu kesa kareng anak, apakatanud nung kapilan de ayabut. Ngayon ko lang po ito naranasan, sobrang happy ko. Ngeni ko pa po naranasan ni, sikat na ako! Magpasamsam kami, dumurut kami po king per kanto na ning kabalenan keni Bacolod. Ampong bantang ay kahit la reng anak na mambuo la keni at saka la mamialung pialung Bacolod. Bakanta pung aranasan da man la pu reng pialung minuna kanta, ampong akit da ngeni kumanan ya kasigla ing kabalenan ngeni. Masanting ya naman kaning aktibidad bang akit da reng anak a aparte king gadgets at online games, atin pang mas masanting a pialung at akakahalubilu. Ang mga kabataan ngayon, nakikita mo, nasa cellphone, no, nasa iPad. So, ito ay pagpapakita na meron palang ganitong klaseng larong Pinoy, sabi nga nila, no, na pwedeng gawin sa umaga at sa hapon. Kabalen, ikalendaryu mu ne king Nobyembre mu balang banua ing pamagbisita king balen Bacolod. Bang kanitang asaksian mu la naman ding pagmaragul dang aktibidad. Iyabe mu ne naman ing pamanyimba king pagmaragul dang sunken church ing pisamban ning San Guillermo Parish. Mu Jody Burr, aku meg-cover kene. Inya naman taganang a-witness ku ining pialung Bakulud. Ot, anyang atsuk karin, balamu mibabalik ku keng pangayanak, mangapapalakpak ku, ne? Kasi balamu ikit ku ing sarili ku, disan ku pa kasi yan. Anya naman, makanyan na itang masayang parti na ning kekatamung kayanakan, ne? Sana makanyan mu naman deng anak tamu, aranasan da mu naman. I totally agree, at sing malagawa pin naman, ne? Sana aliwa mu king balen Bakulud marapat deng miyaliwang bage makanyan, bakanta a-appreciate da rin ding kayanakan ngeni ding physical games a makanyan, ay, ansang kasaya kanita, ne, pulayan, mipapawas ka, muli ka na kang karuting. Gigitata ka yan. Gigitata ka, mabarug ka pa kanta kang imam. E mu aku tang, tau ku naman kasi Bakulud at sing Malagao. At metung ya ing La Naval Festival kareng pakapaninayan mi banwa-banwa. Inya, bagu maragul mi na angga king salukuyan, itang kultura ning balen, taglus-taglus pa mu rin at pagmasabalan at gagambulan. Yan. Inya pin, Jody Burr, e ya mababating ing K ning kekayung balen. Atin kaming K, uling Kapampangan kami.